Godmorgen. Imaluunniit godmorgeniua. Aatsaat marlunngoreersoq iterpunga. Naa, uffartussaavugut ullumikkut. Ippassaq malugaara vloggimi nujarluttorujuullunga aatsaat killulerakku maluginiarlualerpara. Tassa ilaanni ulloqartarpunga taamaallunga soqutiginannga qanoq isikkoqaraluarlunga. Ullumikkut piareersagassaqaalerpunga, videoliorusukkaluarpunga uffaqqaartussaallungalu nerisariaqarlungalu. Angerlarsimasariaqarlungalu. Taamaattoq, aja. Ajanga Skype-qatigeqqammerlunga juullikkunni takugakkit kiisami takoqqippara, nuann. Aamma imaalli inerput takulaarpara. Oqaasissakka puigortaqattaarikka. Arlaannik oqaasissaqaraluarlunga angutaatinik sianerama sianernerinnani puigorpara. Sunerpa eqqumiikujuppunga pikkunaakujullunga misigisimaqaanga taamatut. Kisianni aqqa. Uffarniaraluarpunga. Immaqa eqiasunnersuumun tikeqqagaanga pikkunaattumik. Nå. Vloggerniarlugu puioqinagakku taama puiortaartigisunga, ajanga Skype-qatigeqqammerpara aliannaalaavissorpara soorunami ilaquttakka takukulaannginnakku maqaasisartukassaagakkit assut nuannaartarpara takullatuaraagakkit. Uffariikassaqaanga kiisami eqiasukkunnaarlunga, naak arlaannik susariaqarama uffartariaqarama aamma. Uffakassaqaanga iluaa eqiallannaq. Aamma ilissi taama misigisarpisi? Suliuk kisimiittunga, suliuna kisimeerujoortunga. Ai, anilerpunga kisianni nerisariaqarama, nerisassarsiorniassuunga neriuppunga ammasoqassasoq. Ippassaq ammasoqarama ilimanarpoq massakkut aamma ammarratissasoq, kisianni eqqarsarpunga pinnersatallaqqaalaarniarlunga. Immiussiniassaama aamma qaammammi nuannarinerpaasakka immiukkusuuppakka minnerpaamik ullumikkut, pinnersaatinik tunngasut taavalu ulluinnarni nuannarisakka aamma ilanngukkusuppakka. Kiisa qaammat qeqqa angunialerparput suluunniit imaattornagu, immiunnagu, aappaatigut ajoraluarpoq taamaattarnera. Kisianni qanoq immiutinnginnerani pitsaaneruvoq ila. Immiullugu. Neriuppunga nuannarisassagisi. Soqutigineqarpallaanngippat aamma unitsiinnarsinnaagaluarpakka ilitsersuutinullu immaqa imaattornerullunga, kisianniuna ilitsersuusioqattaanngitsunga misigisimagama inspirereqqasorujussuullunga, arlaannik inspiration. Immaqa feriartariaqaraluarpunga YouTubemi Energiinik nutaanik aalleqqilluni aamma iluaqutaassagama, uani taamaammat vloggillattaaniarpunga, vloggi piareersartariaqanngilanga qanorluunniit isikkoqarsinnaavunga. Uanga pinnersaraangama glamiullunga assut, Mestala Beautymiittarpoq, tassa taakku uanga taama misigisimagaangama, kisianni aasalernerani taamarsuaq misigisimaneq ajorama, immaqa eqqarsartartunga soqutigivallaarnagu immiussinissara. Aassukki. Asuliaas oqalorusaalerpunga kisimiippallaalerama pisinialaariarlunga. Naammassikassaqaanga. Atorpakka imaat tikittoorutigeqqammisara una qaamasortaa una, kisianni tamaat isinnut atunngilara. Una atorpara qalipaat Soiree, tamaat taakku kisianni aamma Festivity atorlugu, naanera ersarissarpara, naluara ersarinnerlunga. Siggukka MAC Angeliminngaanneersoq liipi atorpara, kisianni taama ersaritsiginngilaq. Taava una Cliniqueminngaanneersoq Long Last Gloss Wear SPF 15, qalipaat 10 Air Kiss Pisiniarisi timmisartukkut nunatsinni Danmarkimi angalassagussi iluartorujussuupput. Atorpiarneq ajorikka puigortarikkit, kisianni massakkut kaasarfinni ilinnialerpakka kusanartorujussuugamik. Taavalu atoruminartorujussuullutik nipoqqutanngillat kisianni kinerput taava sivisuumik atasarput taamaammat. Qujanartoq takoqqikkikka. Isumaqaraluarama qalipaatit assigiinngitsut tamaasa, imaluunniit qalipaatit assigiinngitsut tallimat pigalugit kisianni pingasut aajuku takusinnaasakka. Taskini ilissavakka taavalu Elizabeth Ardeniminngaanneersoq High Shine Lip Gloss qalipaat Golden Pink, qeqqarpiaanut inissippara uani. Taava aamma Dioriminngaanneersoq Ultra Gloss qalipaat 686 Flash, tungujortunik glitterertaqarpoq. Atunngilara kisianni taanna taskini taakku ilinniarlugit eqqarsarpunga mikisunnguummata atukulaarniassagakkit aamma. Taava qallukka Scarlett Sigma Brow, taavalu Sigmaminngaanneersoq, Bearminngaanneersoq. Eqqaamanngilara atia highlightit atorpara. Taava MAC-iminngaanneersoq Omegalu, taavalu Makeup Geekiminngaanneersoq Peaches and Cream akuleriissillugit peqittarfianut. Ima akulerussuuppara. Taava Simma aallartiffiani qaamasoralugu. Taava singorsaat atugara Lioeliminngaanneersoq. Atialuunnaluara. Naak. Carry Me Blusher. Lioeliminngaanneersoq. Cutie Pink 01. Cool tone-iusorujussuuvoq, iluarisorujuara massakkut atorpara. Taava Chaneliminngaanneersoq aamma highlighteri atorpara. Lumière Sculpture de Chanel Powder Lumitrice Highlighting Powder. Allamik ateqanngilaq. Kisianni limited editioniugunarpoq taavalu Sleekiminngaanneersoq atorlugu ima contourilaarlugu kisianni annikingaarama malunnanngilaq. Taava tassaanerusoq isima ataaniittoq Cliniqueminngaanneersoq chopstick atorlugu definererilaarpakka. Taava taakkuugallarunarput Sigmaminngaanneersoq isima imaattuani vandlinjiani inissippara kisianni ersigunnaalereerpoq taavalu mascara atortagara Chaneliminngaanneersoq soorunami atorpara. Taakkuugallarput, videoliussamaarpunga unnuumilaat aatsaat nereqqaarlunga taamaammat marserniarisi nuannersumik tusagassaqarpunga. Angutaatiga soraarnissaa utaqqivara, ullumi immaqa oqarpunga angutaatiga sianerfigisimagaluarlugu puigorlugu suna eqqaaniarnerlugu. Eqqaalerpara aatsaat maanga apuutilerlunga assammiutiga misissulerlugu. Sunaaffa angutaatima assammiutaa atorlugu taannaqammat angigikujullugu kisianni taama anginerutiginngilaq aamma angutaatima assammiutaa assakka pualalaartukassaagami. Kisianni una soraaliivittoq utaqqerujoorinnga maani. Utaqqisarfinnguanni. Hej. Hej. Soraakassaqaat? Taanna. Utaqqikatai? Okay. Sutussamaarpugut? Ingassanerlungaana eqqarsaatigigujukkit ingaanngorput imaluunniit massakkorpiaq nererusuppit? Immaqa massakkorpiaq nererusukkaluarpoq perleeraamma. Okay. Taamaappoq ujaasiartuinnassuugut. Mamartunik puallannartunik. Suna immiunnerpara kiisami. Nuuk piserinnarissuaq. Qanortarujuuk. Norge. Kristo, quassussuarmik taasarpaat. Ussukki. Ukioqisaq maaniippoq naluaruttu. Store Marinatus. Store Marina. Sumut? NC. Taqqamani nerisassaqarnersoq alakkartilaarniaraluarparput. Illigisavut taqqamani. Aamma akiinnut tuppalluta allamik pisiniaannalerpugut. Burger 139 kroner. Qanoq ingajuilli? Burger akisuallaaqimmata steakisiniaannalerpugut 200. Luksusivik. Steakinik ussernikuusanik tamani mamarnerpaani 50 kronimik ilalaaraanni pissinnaagatta. Taakkutuinnalerpugut. Aamma itigarujorujorujo. Nasiffik matoqqasoq. Ala. Rappernera iluaqutaanngitsoq. Appapapi papikujopapi, appapapi papikujopapi, appapapi papikujopapi. Macarena. Bestillikkavunngooq allamik tunniunneqartoorsimavoq. Massakkut ima sanaqqippaat suli utaqqerujoorpugut. Bestillikkavut. Nasiffimmi bestilliniaraluaratta taakku illiginerugaluarlugit allanut neriinnalerpugut. Inuuneq aamma taamaattoq. Aamma taamaattoqartarpoq. Alleqqaanngilara Uummannamut ikkatta ima angutaatiga ajamalu. Qanormaa ajamalu aappaa aamma taamaattoqartarpoq. Oqartarami marluk kassaallutik. Quiangeqqinnaarpakka. Suit. Naarusun. Avina. Plaster. Lipgloss allanngorila. Kilerluni qanoq ippa? Aliana. Atagum qiasunnguaq, qiasunnguaq. Nerisassavut aajuku kilernartut, ulorianartut. Natsinna. Uanittup pajuusassuimik oqaraluarpara qerisut qaqillakka. Aggoreernikut. Ajun. Asans. Erinagippunga imaluunniit erinaluppunga. Erinagipputit. Soormiu illarusuinnaavippit? Erinarsortut itissigiit. Tissisimaq. Ee. Katte. Naa, erinaluttorujuuvunga selsorunsiiva. Nalinginnaasumik erinarsortut taamaammat nipeqartinngilara killorakku. Aamma kisianni copyright-eqarmata nipilimmik imaattorsinnaanngilakkulu. Seqinnertoqattuppara. Kissat. Qulaaluanngoreerpoq unnuaq qeqqareersoq tarrikkuni en time tarreqqaguni nueqqissoq. Seqinnikatte. Massakkut qulinngulertarsuuvoq maanga killikkallaannarpugut. Ajunnginniarisi, takoqqikkumaarpugut. Bye. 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 Psst. Bye. Usi immiutinngikkallaannarpara taanna immiussassaraluara aqagu pinngitsoornanga aatsaat immiutissuara aqagu marserniariuk. Takuss. Bye bye.